Y pasó otra semana, otra jornada del calcio, así como parece que pasó el tren del Scudetto para el Milan. Se terminó la fecha número 29, una fecha con muchos partidos directos. Tuvimos un partido entre Inter y Atalanta que tuvo polémica, tuvimos un partido entre Lazio y Milan que tuvo polémica y tuvimos un partido entre Roma y Como que también tuvo un poquito de polémica, pero sobre todo tuvo mucho fútbol. El día de hoy les vamos a estar hablando sobre todo lo que dejó la fecha número 29. Vamos a hablar también sobre el gran momento que está pasando el Genoa y sobre todo el gran trabajo que está haciendo Daniele De Rossi con el Genoa. Y al final, en la sección Don Polémica, les tenemos un regalito que gira en torno a uno de los clubes del momento de la Serie A. En el episodio número 43 de Ogol Mío me acompaña el señor Gustavo Adolfo Silva Pérez y Sabrina Llueva en la producción. Gustavo, ¿cómo estás? Muy bien, Félix, ¿cómo estás? Saludo a Sabri y sobre todo a la audiencia, nuestra querida audiencia que siempre nos ve y nos apoya. Recordándole también a esa audiencia que no está suscrita que por favor se suscriba, que por ahí estamos viendo las analíticas, Félix, y vemos que nos ve mucha gente que no está suscrita al canal. Es rapidito. Mira, ya terminé de hablar, ya tú debes estar suscrito. Súbanse en la Ogolmioneta. Ajá. Bueno, Félix, sí, tal cual. Un fin de semana un poco turbulento para el Milan, que por ahí se le escapa una distancia que pudieron haber acortado. Si el Milan ganaba, recordemos que quedaba a 5 puntos. Hoy por hoy el Milan está a 8 puntos. Y un Inter de Milán que empató el partido, un partido en Milano, en el Giuseppe Meazza, con un equipo del Atalanta bastante complejo últimamente enfrentarlo en Serie A. A menos que sea el Bayern Múnich. Sí, bueno, en Champions por ahí se comieron una gran goleada Sí. de uno de los mejores equipos de esta temporada de Europa, pero en Serie A la DEA es otra cosa y lo demostró contra el Inter de Milán este fin de semana. Sí, señor. También para destacar otros resultados importantes recién salido del horno para nosotros, ya cuando salga este episodio quizás no es así. Goleada de la Fiorentina contra la Cremonese que le permite sacar 3 puntos de distancia importantísimos para alejarse de la zona de descenso. Todavía no está salvada del No, descenso de la Fiorentina. importante esta goleada, Félix, porque fue la Cremonese que jugó de local. Sí. Recordemos una Cremo que al principio de temporada se situó por ahí en zona Champions, estaba en Sí, tercer lugar y ya una Cremonese, las primeras 5 fechas, sí, perdón, invicto, la Cremonese. tal cual. Y bueno, la actualidad del equipo De eh, David de Nicola no es la misma, no es la misma para nada. Iván pareciera a jugar Serie B la temporada que Bueno, viene. este era un partido muy importante porque tenía solo un punto de ventaja la Fiorentina sobre la Cremonese. Si la Cremonese ganaba, pues la Fiorentina caía en la zona de descenso y además les servía para distanciarse un poquito en esa apretada lucha, que yo creo que igual no está definida, pero la Fiorentina, Sí, Lecce faltan y todavía Cremonese todavía bastantes fechas. sí. Y una Pero cosa que quiero destacar, Félix, con respecto a la zona de descenso, es que los equipos en zona de descenso, Hellas Verona, Pisa, Cremonese, deben respetar los encuentros en casa, sea con el equipo que sea, los encuentros en casa son vitales. Y bueno, por bueno, ahí, El Pisa ganó este fin de sí, semana sí, después de un montón de tiempo sin ganar en casa contra el Cagliari, sorpresivo, por ahí, ojo. 3-1, ¿no, Sí, Félix? y la semana pasada ya el Hellas Verona había ganado un partido importante, entonces por ahí a lo mejor se están despertando en este tramo final de la temporada ciertos equipos y algunos que ya dábamos por descendidos quizás no van a descender, no sé, vamos a ver cómo se aprieta eso en el tramo final. Ahorita nos vamos a meter en el principal tema del día de hoy, que es el Lazio Milan y sobre todo la situación del Milan de si dejó pasar o no el último tren para abrir esa lucha por el Scudetto. Cuando nosotros nos sentamos aquí en el episodio de la semana pasada, dijimos, ¿está abierta? ¿No está abierta? Bueno, está complicado por esto y por esto. Vamos a ver cómo está la semana que viene. El tema aquí es que se tienen que dar varios factores, ¿no? Que el Inter bote puntos y que el Milan los consiga. ¿Qué es lo que hemos visto del Milan a lo largo de esta temporada? Es que es la inconsistencia. El Milan muy pocas veces ha hilado más de 2 victorias consecutivas. De hecho, no logra esto desde diciembre, es decir, ganar más de 2 partidos. Entonces venía de ganarle a la Cremonese, venía de ganarle al Inter, y con el Inter habiendo pinchado tenía que ganarle a la Lazio para ponerse a 5 puntos, y parece que
por ahí dejó pasar una grandísima oportunidad. No sé cómo lo ves tú. Sí, un equipo de Milán que tenía todo, tenía el plato servido, si me lo preguntas, para tal cual recortar distancia y que lo mencionamos episodios anteriores, hacer que la Serie A al final de temporada se ponga un poco más vistosa, un poco más turbulenta, ya con esta ventaja del Inter y cada vez, cada fin de semana que va pasando, se acortan las jornadas, Sí, se pone un poco complicado, sí, complicado. Sin embargo, Félix, yo también quiero destacar aquí que mm, eh, mm, en el transcurso de la temporada nos hemos dado cuenta de la resiliencia que tiene el equipo dirigido por Maximiliano Allegri y como bien comentas, desde el mes de diciembre no ganan tres partidos tres consecutivos. partidos consecutivos. Sin embargo, estamos hablando del equipo que menos goles ha recibido, es una de las mejores defensas de Serie A y creo que el proyecto va encaminado. Así que yo sí sigo viendo, a pesar de esta derrota este fin de semana contra la Lazio, un Milan jugando Champions la temporada que viene. Y recordemos, Félix, recordemos que parte de ese contrato de Maximiliano Allegri cuando firmó al principio de temporada era lograr que los rosoneros clasificaran nuevamente a Champions Sí, sí. y mantuvieran una portería con pocos goles. Y se ha visto. Sí, eso en ese sentido sí se ha cumplido bastante Massimiliano Allegri. Yo no pongo en duda para nada el proyecto de Allegri en el Milan. Por ahí hay mucha gente que siempre aprovecha estos momentos para decir, vieron que el Milan no está para esto, que Massimiliano Allegri propone un fútbol feo, no sé, todo eso porque por las redes sociales cada vez que hay cualquier resultado, sea positivo o sea negativo, se magnifica de una forma que en verdad no debería ser. Es decir, que hayas ganado no significa que ya ganaste la liga, que hayas perdido no quiere decir que ya tienes que votar al entrenador, ¿no? Siempre es como una... depende mucho de la regularidad o irregularidad de los equipos. Yo a lo que me voy es que sí veo que al Milan le está costando mucho cuando le toca ser protagonista en este partido contra la Lazio, le tocaba ser protagonista. Bien, si bien la Lazio no es un rival sencillo, pero está teniendo una temporada bastante mala, bastante Sí, mediocre. sí, sí. Por, Bueno, de los equipos normalmente que son una piedra en el zapato, la Lazio por ahí esta temporada no sí, es la Lazio que estamos acostumbrados a ver. para que tengan un dato nada más, la Lazio, esta es la primera vez en toda la temporada en Serie A que la Lazio gana 2 partidos consecutivos. Así ha sido la temporada de la Lazio. Así, así de grave, Mira, ¿no? una cosa que quiero destacar del partido, dentro del partido, es que se ve tal cual un tema psicológico por presión. Creo que la presión al Milan con los equipos más asequibles le cuesta un poco, porque hacen el trabajo con los equipos más fuertes. Y lo hemos visto en el trayecto de la serie de esta temporada, pero con los equipos un poco más asequibles. No estoy diciendo que normalmente la Lazio sea asequible, no, la Lazio es un equipazo en Italia, pero esta Lazio, esta temporada, es un equipo bastante Sí. chico y por ahí el Milan nos tiene acostumbrados a que con los equipos más fáciles de sumar de a 3 no suma de a Sí, 3. entonces ahí hay un aspecto psicológico, como bien dice, y también hay un aspecto táctico, porque lo hemos hablado en otros episodios. Contra los rivales más fuertes es más fácil preparar el partido, porque básicamente cuando son rivales fuertes, tú dices, toma la pelota, es lo que siempre dice el Milan, toma la pelota, que yo a contragolpe me siento cómodo y está bien. ¿Qué pasa? Cuando son rivales inferiores, el toma la pelota lo hacen más bien esos rivales para defenderse el Milan. Entonces le cuesta al Milan tomar ese protagonismo de ir y tener la pelota e ir a buscar el partido así tal cual. También hay otra cosa, el aspecto de esa cosa de como instinto de supervivencia que tienen algunos entrenadores, por lo menos a Massimiliano Allegri ya se lo he visto varias veces, solo cuando está en desventaja única y exclusivamente. Cuando el Milan está en desventaja, el Milan pasa a 4-3-3. Toda la temporada ha jugado 3-5-2 y cuando se siente en emergencia es 4-3-3. Entonces yo siento que es un poquito, no es improvisación, no por llamarlo así, pero es como que, bueno, vamos a echar toda la carne al asador y todo el plan que tenías armado, medio lo botas por ahí, pensando en tratar de remontar eso. Y quizás ahí Bueno, lo siento que vimos y tal cual como bien comentas, lo vimos en el transcurso del juego como una de las ventajas más claras
a las que jugó la Lazio fue esa marca detrás del defensa del Milan. Se les ganaron las espaldas en muchas ocasiones. El gol de Gustav Isaksen llega así, ganándole las espaldas a Pervis Estupiñán. Por ahí podemos de repente debatir un poco si también había parte de culpa porque no había cobertura Sí, bueno, de Pavlovich Pavlovich. dejó el hueco totalmente. Después hubo una jugada clara que inclusive pudo terminar en el 2-0 del partido, que fue la de Daniel Maldini, prácticamente muy similar, ganando las espaldas a los Sí. centrales del Milan. Ahí, ¿qué está sucediendo? Porque ahí vemos o que estás achicando mucho o que por ahí no tiene el Milan un jugador en el medio de peso que rompa Bueno, el pase principal, porque por ejemplo, Adrien Rabiot no jugó este partido y cómo le cuesta al Milan cuando Rabiot no está en no, cancha. bueno, de hecho, justamente en ese tema me quería meter si el Milan sufre un poquito de Rabiot dependencia. Vamos a darte los datos a todos, a la audiencia, para que pongan esto en contexto como debe ser. El Milan con Rabiot ha jugado, tiene 15 partidos, 5 empates, perdón, 15 victorias, 5 empates y 3 derrotas, considerando todas las competiciones, Copa Italia y Supercopa Italia. Sin Rabiot tiene 2 victorias, 4 empates y una derrota. Es decir, más partidos empatados y perdidos que ganados en general, sin Rabiot. Entonces, el resumen aquí es que Rabiot es como el alma del equipo Sí, en el la mitad de la aspirador en el cancha. medio campo, porque realmente ese trabajo tácticamente lo hace Fofana, pero vemos que Fofana es un jugador muy limitado. Necesita un jugador que esté al lado para hacer sinergia. Por ahí pareciera que Rabiot es el que más resalta y los números lo No, hablan y claro. además el nivel de liderazgo, o sea, Rabiot tiene una cosa que contagia. Él juega con muchas ganas, haciendo aquí, contraponiéndolo con, por ejemplo, lo que uno puede ver de un Rafa Leao que está todo el partido así, que no quiere, que no sé, que le da Claro, sí, fastidio sí. eso. Rabiot las juega todas. Entonces, es una cosa que el equipo se contagia de eso también. Y Jerarquía, jerarquía, pues Rabiot es un líder e inclusive hasta en el vestuario. sí, pero entonces de cara a la temporada que viene, el Milan tiene que ir pensando buscar jugadores más de este perfil, sobre todo para el mediocampo, porque no puede ser que si Rabiot no te juega, entonces no sabes cómo ganar o se te complican muchísimo más Ojo, los partidos. también quiero destacar que de hecho fue un jugador que tuvo minutos en este partido. Al principio de temporada, él llega, se lesiona. La temporada de él ha sido turbulenta, que es Ardon Yashari. Yo siento que Yashari es un jugadorazo y es un jugador que puede cumplir inclusive em, eso que se le está pidiendo, ese empuje, porque tiene marca, tiene, No, y tiene tiene, buen pie, tiene claro, sí, buen sí. pie, da mucho fútbol, pero también hay que tomar en cuenta que la temporada para este jugador ha sido bastante intermitente. Entonces, Sí, al bueno. final de temporada, cuando los partidos empiezan a pesar, porque se empiezan a cerrar los cupos a ligas, a Europa, disculpa, se empiezan ya a ir cerrando las posiciones que quedaste en qué posición, en otra posición, ya los partidos suelen ser mucho más difíciles que al principio de temporada. Y es un jugador que como no ha tenido los minutos correspondientes a como cuando jugaba en el Brujas, que era uno de los pilares fundamentales del equipo, de repente Sí, no, y que puede costarle. Y la temporada que viene, yo le tengo un poco de fe a Yashari, sí. sobre todo por los números. Los números del Brujas eran muy buenos. No, yo creo que Yashari más o menos está haciendo el recorrido que hizo Sandro Tonali en su momento, que no tuvo una brillante primera temporada, pero la segunda fue espectacular. Tijani Reinders también su primera temporada Sí. fue cualquier cosa y después explotó tanto que se lo quiso comprar el Manchester City por una millonada. Con Yashari creo que pasa eso y también hay que decir, ha entrado siempre en un contexto favorable. O sea, normalmente cuando Yashari juega, el Milan probablemente está ganando el partido, no es que necesite buscar, juega quizás con Rabiot incluso ahí al lado, Claro. a veces ha sustituido en algún momento a Modric también, porque yo creo que Allegri lo ve más como un 5 que como un volante. Como un volante 8, sí. Pero bueno, esas son cosas, esos son detalles. Otra cosa de la que quiero hablar el día de hoy, que es muy, muy importante, y se los voy a plantear así de esta forma. Rafael Leao, Rafael Leao, yo creo que ya es hora de que se vaya del Milan. El berrinche que armó Rafa Leao
cuando fue sustituido en el partido contra la Lazio es una cosa inaceptable, sobre todo considerando que es el segundo capitán del equipo. Consideren esto. El Milan está perdiendo 1-0, minuto 66 en el Estadio Olímpico de Roma. Tu equipo, si gana, se pone a 5 puntos y puede disputar el título de liga. Y a ti te sustituyen y tú lo que haces es salir caminando en un partido en el que necesitas ganar. Es decir, se está perdiendo tiempo y tú le estás haciendo el favor al rival de que se pierda más tiempo. Y además armas un berrinche que todo el mundo ve. Tiene que ir el capitán Mike Maignan a calmarlo. Cuando el entrenador va a darle explicaciones, va y se molesta y se zafa del entrenador. Esa no es la actitud de un líder, esa no es la actitud del mejor jugador de la plantilla, esa no es la actitud de un profesional que gana casi 8 millones por temporada. Para mí, Rafa Leao, con ese berrinche que armó, se sacó del Milan definitivamente. No sé cómo lo ves tú, Sí, bueno, Gustavo. es difícil también por el contexto. De repente, al jugador, si uno ve el partido una y otra vez y lo vuelves a repetir, ves cómo le costó el partido. Yo creo que también, aparte del berrinche, hay mucha frustración de Leao por detrás, que de repente puede ser entendible, pero el punto clave es lo que bien menciona Félix, porque al final estamos hablando de un jugador que tiene 7 temporadas en el equipo, jerarquía tiene, no es un jugador joven, no estamos hablando de un juvenil, y debes dar el ejemplo. Debes dar el Sí, ejemplo porque al final eh, el Milan ha hecho un campañón. No revientes el vestuario o no quieras reventar el vestuario porque simplemente no te salió el fútbol sí. que tú querías que te saliera ese día o esa noche. No, no, yo estoy totalmente de acuerdo y además hay que decir algo, aquí tratando de entender un poquito a Rafa Leao. Leao ha jugado toda la temporada como delantero centro o segundo delantero ahí con ese ataque raro que tiene el Milan porque juega en línea con el 3-5-2. Ya no juega de extremo como había jugado todas las temporadas anteriores y eso evidentemente le pesa. ¿Por qué? Porque recibe menos la pelota, Leao es un tipo que le gusta llevar el balón, correr. Aquí le piden otro trabajo. ¿Qué pasó en este partido? Que lanzó varias diagonales, como le toca hacer al 9 y nunca le dieron la pelota. Y yo entiendo esa frustración, yo entiendo que no te guste la posición. Ahora, tú te tienes que adaptar a lo que te pide el entrenador. Por Sí, ahí sí. podemos criticar a Allegri, mira, estás desaprovechando a Leao, ahorita nos vamos a meter con números de Leao, está bien, pero al final, o sea, ese es tu trabajo. Pero es que al final, Félix, el que pone la carne en el asador es el entrenador, porque el entrenador se sienta en un banquillo y él le refleja la filosofía de su fútbol a los jugadores. Y los jugadores tienen que cumplir. Ya después dentro de los entrenamientos, con el equipo táctico, porque no solamente el entrenador, tiene un equipo táctico por detrás, ya entran las negociaciones. Bueno, de repente, de acuerdo al rival y de acuerdo al planteamiento de partido, yo te pongo en tu posición natural, pero cuando necesite un poco más de entrega, te voy a poner en una posición que se desarrolle mi estilo Pero futbolístico. sí, Y él lo tiene que entender, porque vuelvo y repito, no estamos hablando de un jugador juvenil, estamos exacto, ¿no? hablando de un jugador importantísimo a nivel mundial, porque también con la selección de Portugal es un jugador importante. Viste el dorsal 10 del Milan, no estamos hablando de cualquier jugador. No, y que también, es decir, el proyecto del Milan está armado alrededor de él, en el sentido que él es la estrella principal del equipo. Entonces, por ahí, incluso lo que se ha hecho esta temporada, o el estilo, la forma que buscó Allegri, comparado con el desastre que fue la temporada pasada, que no se defendía, todo el mundo sabe que Leao es un tipo que no va a bajar a defender nunca. Entonces, básicamente, velo así, te están armando un sistema para que tú no tengas que bajar a defender, porque Leao nunca baja a defender o contadas veces baja a defender. Entonces te están armando todo ese esquema y además tú te quejas porque no estás en tu posición. O sea, quieres tenerlo todo, básicamente. No, y también hay que tomar en cuenta, Félix, y con esto quiero cerrar mi intervención con respecto al tema de Leao, que cuando él llega, era un jugador muy explosivo, inclusive cuando el Milan ganó la liga con Pioli, él estuvo Sí, fue una figura. Fue el de los mejor jugador de la Serie mejores, A. Fue el tal mejor jugador de la cual, Serie A. pero se ha ido apagando. Ha estado muy intermitente. Entonces, si tu rendimiento en los últimos años con respecto a ese momento, a ese prime, ha sido muy intermitente, es mejor quedarse calladito y portarse bien que hacer berrinches y Sí, estar rompiendo vestuario, porque no tienes no tienes un apoyo. O sea, sí, porque mira, te sacaron, hiciste un berrinche y si por otro lado vienes siendo el máximo goleador de la liga
Y el máximo asistidor, Sí, bueno, está bien. eres Pero no Mbappé, estás haciendo nada, y haces ¿no? el berrinche. Bueno, Exacto. medio lo puedes aceptar. Pero igual vean que Mbappé no hace ese tipo de berrinche. Por poner un ejemplo. Ya para ir cerrando esta parte del Milan, una cosa para Leao, y se lo digo aquí un mensaje clarito, si quieres armar esos berrinches, te puede ir un equipo como el PSG, quizás, que ahí a lo mejor te pagan la millonada que quieres, puedes hacer lo que quieras, y en verdad a muy poca gente le importa lo que hagas sí o no dentro de fuera del campo, porque no es, o sea, estás en el Milan. Está en el Milan. Está en un equipo muy grande como para tú poner tu personalidad antes que el club. Eso es lo primero. Lo otro, es decir, para verlo medido en estadísticas, ¿cómo ha impactado en Rafa Leao este cambio de posición? Vamos a revisar las estadísticas. Ya Leao no asiste. Antes era uno de los máximos asistidores del Milan. Sí marca gol. Esta temporada ha marcado 10 goles. El máximo goleador junto con Pulisic, considerando todas las competiciones. Máximo goleador del Milan esta temporada. Revisemos los números temporada 2019-2020. 2 goles, 6 asistencias. Todavía no era ni titular, estaba recién llegado, estaba muy joven. Está bien. Temporada 2020-2021, 6 goles y 7 asistencias, ganándose poco a poco la titularidad. Temporada 2021-2022, que fue cuando ganaron el título, ya se consolidó como titular, le quitó el puesto a Rebic. 12 goles, 14 asistencias, porque estaba por la banda, asistía mucho, se acordarán, muchos goles de Giroud asistidos por Rafa Leao, eso era un clásico. Temporada 2022-2023, ya con el Scudetto en el pecho, 15 goles, perdón, 15 asistencias y 16 goles. Es decir, Todavía estaba ahí. exactamente. Temporada 2023-2024, la última de Pioli, 14 asistencias, 15 goles. Todavía seguía Sí. ahí. Temporada 2024-2025, la pasada, que fue una temporada terrible que nadie quiere recordar. 13 asistencias, 12 goles. Este año, en esta temporada, tiene 2 asistencias y 10 goles. Entonces ahí vemos cómo ya no participa en las jugadas Dos de gol asistencias, 10 goles y bastantes berrinches y porque bastantes berrinches. Porque además, la otra cosa, si hubiese hecho un partidazo, pero Leao prácticamente no corrió y eso contagia. Y incluso al espectador cuando lo ve, que es lo que más se le critica a Leao, yo siempre he sido defensor de Rafa Leao, incluso sabiendo cómo es él como persona, que bueno, le fastidia, entonces empieza a caminar, te pone la cara, no te corre, no sé qué, está bien. Pero el partido de la Lazio de Leao fue malísimo, no hizo absolutamente nada. Entonces, si tú tienes un partido malo, yo entiendo la frustración, pero no hagas esa escena y ya. Es momento de hablar de la remontada del Como contra la Roma. Partidazo, lo dijimos la semana pasada, uno de los grandes partidos de esta fecha. ¿Por qué? Porque llegaban los dos clubes empatados en el cuarto puesto. Y bueno, el que ganara iba a sacar una prácticamente ventaja fue, importante. sí, como una final. Una final para quedarse con el cuarto puesto, que por ahí el cuarto puesto lo terminó ganando el Como. En esta fecha sí, empezó ganando la Roma con un gol de Malen de penal. Luego Dubicas y Diego Carlos le dieron vuelta al marcador. Wesley se fue expulsado por doble amonestación. Como tú dijiste, ahorita ocupa el cuarto puesto el Como con 54 puntos. Tiene un punto de ventaja sobre la Juventus, tiene 3 sobre la Roma y es importantísimo este triunfo de cara a lo que puede representar en un eventual desempate en la zona Champions. Porque si se empata en puntos, lo que va a decidir lo que va a desempatar a ver quién se queda con el cupo es el partido directo. Y un equipo de Roma que se sitúa en la sexta posición, que Pasó si de por cuarto a ahí, sexto, ¿no? sí, sí, que si por ahí quieren llegar a Champions más fácil, creo que lo que les queda es ganar la Europa League, ¿no, Félix? Bueno, yo veo muy Sí. difícil que ganen la Europa League. 3 puntos no suena como mucho, pero la situación es que la Roma está entrando en un bache bastante irregular. Ojo, también, Eh, pero también importante destacar que, bueno, en el transcurso de la temporada nos hemos dado cuenta de lo difícil que es jugar en Com. sí, eso también, o sea, no es que un partido que hay que dar por descontado, pero considerando que era un rival directo, ya le pasó a la Roma hace un par de semanas con la Juventus, estabas ganando el partido 3-1, te lo empataron sobre el final 3-3, tú ganabas ese partido y ya tenías una cierta ventaja, ¿no? Este partido que lo empezaste ganando, por lo menos lo empatabas y mantenías cierta ventaja. La Roma tiene 3 partidos consecutivos sin ganar en Sin la ganar, Serie sí, A, sí. entonces se está cayendo un poquito. De hecho, para meternos en el debate, porque siempre hemos hablado de que al Inter le cuesta mucho el tema de los rivales directos. A la Roma le pasa peor. Lo de la Roma es una locura. Vamos a ver esto. Si consideramos el top 7 de la Serie A, esto es lo primero, top 7, los primeros 7 posicionados, la Roma es el equipo con más derrotas. Tiene 10 partidos perdidos en la liga,
que son muchísimos. O sea, si en algún momento lo consideramos un candidato, bueno, con estos números no vas. La otra cosa, tiene 5 rivales por encima, ¿no? Dijimos el Inter, que está de primero, el Milan, el Napoli, el Como y la Juventus. ¿Cómo son los números de la Roma contra esos 5 rivales? Solo ganó un partido, que fue contra el Como en la ida. Después empató 3, uno con el Milan, uno con el Napoli, uno con la Juventus. Después perdió 5 con el Inter, con el Milan, con el Napoli, con la Juventus y con el Como. Y todavía le falta jugar la vuelta con el Inter. Es decir, Sí, sí, no da pie con bola. sí, no, Félix, realmente cuando empezó la temporada, nosotros inclusive dimos un balance en el cual pusimos al equipo de la capital En como el podio. en el podio, tal cual, inclusive por ahí hasta levantando el escudeto de la Serie A. ¿Por qué? Porque era un equipo que tenía jugadores pieza por pieza, línea por línea, importantes y eh, con la cabeza de Giampiero Gasperini podían dar ese golpe sobre la mesa. Inclusive, tanto en el mercado de verano como en el mercado de invierno, ha sido uno de los equipos que mejor ha fichado, inclusive hasta más ha fichado. Y hoy por hoy es uno de los equipos que más se ha desinflado. Sí, es que pesa un poquito ver a la Roma así. Le podemos atribuir esto, que es el otro tema del debate al que quería entrar, a las bajas que tiene, sobre todo en ataque. Sí, Es decir, te llegó Malen, que ya tiene 7, 8 goles con la Roma, está siendo muy importante en este tramo de la temporada. Se te lesionó Dybala desde enero y Zule, que Zule desde febrero, te habían levantado prácticamente toda la temporada. Entonces, ¿cuánto le pesa eso a la Roma en esta situación? Porque imagínate Malen con las opciones de Dybala sí, mira, y Zule. yo por lo menos en este punto, sí digo lo siguiente, mira, Dybala es la joya, goleador nato de la Serie A, pero esta temporada Dybala las lesiones no lo han dejado jugar. De hecho, probablemente no lo vamos a ver en el Mundial, ¿no? Sí, es que realmente ya el estado físico de Dybala se ve un poco ya Además que es reiterativo. desgastado. Siempre, o Sí, sea, desde hace mucho tiempo Dybala no juega una temporada completa sin lesionarse. sí, ya las lesiones ya lo están alejando más bien prácticamente de los terrenos de juego, porque un jugador que no tenga esa movilidad semana a semana, poco a poco va a ir perdiendo cada vez un poco el físico. Un Matías Zule también que cuando está en cancha vemos lo que atribuye al ataque, pero sin ir muy lejos, Félix, con esas dos ausencias, tenemos a Daniel Malen, que desde que llegó de Aston Villa lo que ha hecho es marcar, marcar y marcar. En 9 partidos tiene 7 goles. Realmente son Es unos un, números muy sí. buenos No, y además del holandés. que incide mucho. O sea, tiene los goles, pero además tú ves partidos de la Roma y 3 o 4 ocasiones por partido las tiene Malen. Sí, Siempre, sí, fijo, sí. fijo. Entonces, claro, se pierden estas dos figuras, pero llega esta figura también, que por Claro, ahí, ojo, importante también esto, este préstamo que hace la Roma con el Aston Villa, podía salir una moneda al aire. sí, sí. Y Malen llegó haciendo goles, o sea, lo que se perdió con Dybala y con Zule, se ganó Por eso, por con eso la Malen. cosa es, ¿qué sería de la temporada de la Roma si de verdad hubiesen coincidido estos tres en este Sí, momento de la temporada? Yo creo que por ahí estaría un poquito más arriba y más distanciado sí. de esta zona. También me gustaría tocar, ya que estamos hablando del cómo Roma, pues la otra parte, pues el cómo parece que está, no sé, esa es la pregunta, en el mejor momento de la temporada, porque tiene 4 victorias consecutivas y tiene 5 fechas sin perder. Y en esas 5 fechas en el camino se cruzó con el Milan, se cruzó con la Juventus y se cruzó con la Roma, con rivales directos todos. Este, mi pregunta es, ¿no será más bien que la pelea por la Champions? Porque yo siempre he dicho, bueno, esto va a estar como entre Roma y Juventus. ¿No será que más bien la pelea va a ser entre Juventus y cómo? Mira, yo lo que te puedo decir es que, claro, esto termina de explotar esta temporada, pero en varios episodios pueden retroceder por ahí, episodios, por lo menos la tanda de episodios de los números 20, 21, 22, por ahí, 25, episodio 26. Estuvimos conversando en el trabajo del cómo.
desde hace por lo menos unas 2 temporadas atrás. Sí, cuando ascendieron, Cuando la ascendieron, temporada pasada recordemos que fue su primera temporada en Serie A y lograron, o sea, su primera temporada después del ascenso con después de Fabra, la... Sí, sí. y lograron mantener la categoría por encima de la mitad de la tabla. Y aparte de eso, ya es un equipo que está ya prácticamente configurado línea por línea. Fábregas sabe cuál es su equipo titular, ya sabe a lo que juegan. Inclusive hemos visto la comodidad de su 10, uno de los mejores jugadores de la Serie A, Nico Paz. Sí, sí, y de También los tenemos talentos insurgentes que hay en el mundo. la potencia y la jerarquía de Dovicas, el delantero griego Los Félix, números son una locura, una locura. son una locura. En el portero también, Jan Butés, uno de los mejores porteros también de esta temporada de Serie A. Busquen los números, está entre los mejores porteros. Se puede sentar en la misma mesa de Bueno, mañana, en la misma mesa de Carnesecchi. bueno, no sé, no, ya va, bueno, no No, sé no, si en no, la a ver, hombre, a no, ver, no, a ver, mira, bueno, ya Butés, va, esta temporada, te lo doy una no, no, vez. no, Butés, esta temporada No, ha sido bueno, no, no, importante, claro que ha sido claro, importante, ha pero no a sido ese muy nivel. Yo importante, creo que más importante que Butés ha sido la defensa del Como, porque tiene, claro, o sea, se defiende bien el Como teniendo la pelota. pero, Pero Butés, ¿cuántas paradas espectaculares a lo Svilar que tú dices es imposible que no, la no, saque? bueno, A lo pero, Carnesecchi, a lo ojo, pero es Mañán. que yo no lo estoy, yo no estoy menospreciando a Svilar, a Carnesecchi, estoy diciendo, se puede sentar en la misma mesa esta temporada y lo hemos visto. Mira, el equipo va de cuarto porque tú puedes hacer los goles, pero si te marcan goles, No, bueno, sí, pero a ver, con eso no estoy tan de. O sea, Butés es un buen portero, es competente, pero yo no lo pondría. Está teniendo una buena temporada también. claro que No tiene lo una buena pondría, no temporada. lo pondría en la misma mesa. No lo pondría en la misma mesa porque Por un tema de qué, hay una de diferencia. medios, de nombres, No, no, porque no es de medio, es lo que te es lo digo. único. En situaciones que pueden definir un partido mano a mano, ¿cuántas hemos tenido de Sviller? ¿Cuántas hemos tenido de Mañán? ¿Cuántas hemos Claro, tenido de pero es que estamos Carnesecchi? hablando, ¿Cuántas a hemos tenido de ver, Butés? No, son claro, pocas veces que tú dices, pero es que estamos Butés cargó el hablando, partido. claro, pero es que estamos Mañán, hablando de perdón, porteros de clase por mundial. ponerte un ejemplo con Mañán, súper directo. Partido de ida contra el Inter, le paró penal al Inter y evitó el empate. Partido de ida contra la Roma, le paró un penal a la Claro, Roma. pero A ver, a ver, estamos hablando de porteros de clase mundial en equipos clase mundial. sí, sí, Lo del cómo esta temporada es descomunal, claro, pero que yo ya lo digo que veníamos hablando y parte también del constructo del equipo es Butés, porque de nada te sirve. Mira, el cómo hace 2 temporadas está jugando Serie B. Es un equipo que si tú puedes tener la mejor defensa, Jacobo Ramón, Diego Carlos, Smolcic, que llegó en verano y se ha consolidado como un carrilero importante con asistencia. También tienes tus jugadores en el medio campo, sí, lo que hemos hablado de Vicas, pero si no tienes un portero, tú puedes sí. hacer 3 goles, porque sí, el Como es un equipo que hace muchos goles, puedes hacer 3 goles, pero te hacen 4 y pierdes un partido. Bueno, claro, eso evidentemente sí, pero yo creo que es más, el tema de la solidez defensiva del Como como tal, se lo atribuyo al estilo de juego que tiene, No, no, más claro. que a que sea un jugadorazo, esté haciendo un temporadón Butés, que está haciendo una buena temporada, Sí, sí. recalco, pero no creo que todavía esté como para decir, no, se sienta en la mesa con esto. O sea, por favor, por favor. Pero bueno, No estoy de acuerdo, pero bueno, sí, bueno, ahí está, don Polémica, empiecen a yo votar. ahí no estoy de acuerdo. Entonces, bueno, la cosa está como que entre Como y Juventus. Para mí, yo creo que, que la Roma se está saliendo un poquitico de esa carrera, porque más lo que decimos, el Como está llegando en un momento muy importante. O sea, en este momento que es clave, que es de definición, lo que tú dijiste, se empiezan a definir las posiciones, todo eso, el Como tiene 5 partidos seguidos sin perder. Sí, Entonces, bueno, sí, sí, sí. Pero bueno, también hay que tomar en cuenta que el Como le queda la Copa Italia, que ya sí, está, bueno, le queda un partido de semifinales de Copa Italia con el Inter, con el Inter, en el partido Meazza. durísimo. Y si le gana el Inter, puede después disputar una hipotética final de Copa Italia. Sí. De repente le puede costar un poquito. Ahí también hay que tomar en cuenta, la Roma todavía está en Europa League, la Juve por ahí solo está Solo está. en Serie A. Entonces yo veo a la No, Juve un poco más sí, no, no. Pero digo, ahí la pelea va a estar como que más entre esos dos. Vamos a entre ver. esos dos, pero la Vamos a ver Juve qué la tal. tiene más cómoda. Sí.
Vamos a ver qué termina pasando con la Roma. De hecho, hablando de la Roma, vamos a hablar de un ex jugador, ex ídolo de la Roma, ex capitán, ex entrenador también. Daniele De Rossi con el Genoa. El Genoa de Daniele De Rossi es una locura. Le ganó 2-0 al Hellas Verona. Y hay que recordar que cuando Daniele De Rossi llegó, este equipo estaba en En zona descenso. de Sí, descenso, sí. empatado en la zona de descenso, solo tenía 6 puntos y solo había ganado un partido. Desde que llegó Daniele De Rossi, ahorita tenemos al Genoa en el puesto número 13 con 33 puntos, con 9 puntos de ventaja sobre la zona de descenso. Y no solo eso, si agarramos el récord que tiene en Serie A, tiene 7 victorias, 6 empates y 6 derrotas. Y te voy a decir algo, esas 6 derrotas llegaron contra el Inter 2 veces, el Napoli, la Lazio, la Roma en la ida, porque en la vuelta le ganó, y el Atalanta. Es decir, el Genoa, los 6 partidos que ha perdido, los ha perdido con equipos buenos. Sí, sí. No ha perdido el resto de los partidos, no los ha perdido. Entonces, mi pregunta es, ¿qué hace Daniele De Rossi dirigiendo en el Genoa? Mira, Porque, antes de responder tu pregunta, sí quiero decir que voy a hacer un paralelismo, ¿no? Cómo, cómo jugaba De Rossi, era un jugador de mucha garra, de mucha entrega, y creo que eso es lo que está aportándole al Genoa, que viene prácticamente de menos a más. Él agarró a la institución, se la puso en la espalda y empezó a caminar, a subir esa montaña que lo está llevando ahorita a la posición 13ª, quedando fuera de zona de descenso, que por muchísimo por tramo de la temporada estuvo lleno y uno hablaba en ese momento lleno y Fiorentina, qué locura, lleno y Fiorentina, y mira, hoy por hoy, faltando 9 jornadas, sí, tiene una buena una ventaja. muy buena venta y sobre todo el buen fútbol, porque esas victorias se ven, una cara totalmente distinta del equipo. Si me lo preguntas, yo creo que De Rossi, si, bueno, es que ya ni siquiera si termina, porque ya cuando termine esta temporada de Serie A está para un equipo de los de arriba Sí, bueno, de la liga, a ver, porque recordar que la temporada pasada, cuando arrancó, el entrenador de la Roma era era De Daniele De Rossi, Rossi, sí. que la temporada anterior, la 2023-2024, había sustituido a Mourinho, dejó a la Roma en semifinales de Europa League, casi le remonta al Bayer Leverkusen. Una Roma que en la última fecha terminó perdiendo ese cupo a Champions League, un Roma que tiene muchísimos años sin jugar Champions, lo terminó perdiendo con el Bologna ese cupo, y que después de 4 fechas, o sea, solo bancaron a De Rossi por 4 fechas la Roma. Lo aguantó así porque así más o menos piensan los estadounidenses cuando hablan de fútbol o cuando hacen negocios con el fútbol. 4 partidos, malos resultados, lo votaron justamente después de un partido con perdón, con el Genoa, creo que empató o perdió sobre la hora, no recuerdo bien, y las vueltas que da la vida. O sea, hace 2 fechas le ganó justamente con el Genoa a la Roma. Y De Rossi es un entrenador completo. De Rossi para mí es un entrenador que la temporada que viene, considerando los puestos que puedan estar disponibles, mira, la Fiorentina, Sí, la Fiorentina que puede de ser. hecho él sonó para la Fiorentina cuando estaban buscando entrenador después de Pioli, la Fiorentina sería un puesto espectacular para Daniele De Sí, Rossi. Y el otro, que no va a pasar obviamente por la historia que hay, sería la Lazio. Porque, o sea, considerando la temporada de la Lazio de este año, que está de décima, es como un equipo que quedaría perfecto para que lo agarrara Daniele De Rossi, pero sabemos que eso no va a pasar. Entonces, ¿en qué equipo lo verías tú? Y la pregunta, perdón, también es ok. si es uno de los entrenadores que puede estar cotizados en el mercado de cara a la próxima temporada, porque es verdad, el Genoa lo va a tratar de retener, pero ya ha demostrado, con lo que hizo en la Roma, en ese poquito tiempo que le dieron, y lo que ha hecho aquí con Sí, el que es un Genoa, entrenador es un entrenador, es un es entrenador distinto, es sí, distinto, no es de mitad de que tabla. va creciendo y se va desarrollando muy bien. Mira, yo creo que lo que puede llegar a pasar con De Rossi es que lo intenten retener en el Genoa. Sin embargo, le puede llegar un hipotético contrato de la Fiorentina, que la Fiorentina esta temporada Si se ha salva, ¿no? estado, sí, sí, no, y ha estado muy intermitente. Comenzó con un entrenador, votaron a otro. Ahorita están empezando a ver ciertos resultados. Vienen de ganar en Conference. Recientemente le ganaron a la Cremonese. Están fuera de la zona de descenso, pero Temporalmente.
ha sido bastante turbulento, no se sabe si inclusive la Fiorentina, como bien comentas, en la temporada que viene puede llegar a jugar Serie B, pero si se salvan, De Rossi es una buena cara en el banquillo de Florencia. También pudiese ser, ¿por qué no? Eh, si por ahí Mr. Berrinche en Napoli no, Un Napoli para Daniel De un Rossi. Napoli de para Daniel De Rossi, si votan a Conte. No, bueno, Conte no lo van a votar tampoco, ¿no? Bueno, pero se sabe que con Conte Bueno, no puedes competir en Champions y bueno, ya lo sabes. Entonces, bueno, bueno, esas eh, son fuertes declaraciones. A a ver, ver, Conte, a ver, eso es otro tema, pero yo creo que Conte tiene asegurado su estadía en Nápoles hasta que por lo menos que se termine su contrato. A bueno, menos sí, a que menos que arme, pasen cosas, pero no es a que el ver. Napoli lo va a votar como Bueno, por tal. ahí también, un Boloña, Vincenzo Italiano, últimamente ha estado. Bueno, un Boloña, ojo, un Boloña me encantaría. Me Sería encantaría. interesante, porque mira, Porque, a ver, Vincenzo Italiano no es lo que era la temporada pasada. Esta temporada ha tenido muchísimos errores tácticos. y a Gustavo no le gusta que banqueen a Orsolini. No me gusta cómo vas a banquear al mejor jugador de tu equipo, al goleador de tu equipo, de hecho. Bueno, Sí. ya, mira, ha jugado menos, que ya no, ni siquiera se puede decir que es el goleador. No, no. A ver, yo lo que sí pienso es, De Rossi, a ver, con todo lo que ha hecho, tiene muchísima menos prensa que por lo menos Thiago Motta. Thiago Motta cuando estuvo en el Boloña, que lo que hizo fue una hazaña, fue increíble lo que hizo en el Boloña. Después, no, Thiago Motta es un dios, el dios del fútbol que va a cambiar todo. Llegó a la Sí, Juventus y en la Juventus lo que hizo fue un desastre y se tuvo que ir casi que a regañadientes y nadie sabe de la vida de Thiago Motta en estos momentos. Daniel Erossi no tiene esa prensa, pero bueno, lo que está haciendo con el Genoa definitivamente es una locura. Solo para cerrar este tema ya, últimos 5 partidos del Genoa en Serie A, 3 victorias contra Torino, Roma y Hellas Verona, un empate contra la Cremonese que no cae mal y una derrota contra el Inter. De resto, sí. más nada. Llegó el momento de una de las secciones esperadas como todas las semanas. Hay polémica en el calcio, en la Serie A. No lo duden, todas las semanas tenemos bastante Sí, contenido. De hecho, tenemos que recortar de tantas situaciones polémicas que hay. que el tema arbitral es una Decidir, locura. decidir es muy complicado. El check-over número 1. Era falta a Dumfries en el gol del Atalanta. Minuto 81. El Atalanta logra empatar el partido contra el Inter en el Giuseppe Meazza y piden una falta de Sulemana sobre Dumfries en la jugada que desencadenó en el gol. ¿Era falta? ¿No era falta? El VAR la revisó y determinó que no era falta. Bueno, ¿tú cómo lo ves? No, sin duda no es falta. Se ve como Dumfries se cae. Sulemana en el forcejeo para ganar la pelota y poder chutar, porque de hecho el gol viene por rebote, el gol de Kristovic. Se ve claro que el jugador lo que hace es buscar la pelota y había un forcejeo, él trastabilla y se resbala y cae, dándole evidentemente la posibilidad de chute al jugador africano. Mira, yo creo que si hay un leve contacto con la mano de Sulemana, no creo que sea lo suficientemente fuerte como para que Dumfries, o sea, para que sea considerado falta. ¿Cuál es el tema? Que esa falta hubiese sido en el medio campo, ese toque y esa caída, y probablemente lo pitaban sin ningún problema. Sí, bueno. Eh, yo creo, o sea, para toda la histeria que se desató, como todas las semanas se desata en el mundo nerazzurro, cuando hay polémica con los árbitros, creo que no era tampoco para tanto el griterío que hubo después de eso. Esa situación no es falta de ninguna manera. Y véanlo así, si ustedes se las pitan al revés, ustedes saben, o sea, se lanzó, Dumfries se lanzó. No, y a ver, por ahí es que ni siquiera se lanzó, se resbaló, porque se ve, él no se lanza, se ve claro, por lo Bueno, menos es como, verdad. el segundo pie en apoyo prácticamente se desliza y eso hace que se resbale el jugador. Bueno, sí. Bueno, aquí entonces estamos de acuerdo con la decisión del VAR, ¿no? Porque se revisó la jugada y al final se convalidó el gol. En ese mismo partido, minutos más tarde, 5 minutos después, otra situación polémica. Era penal de Scalvini sobre Frattesi. Estaba atacando el Inter, un centro al área.
Fratesi intenta controlar el balón con el pie, de hecho baja el balón con los tacos, con la parte de abajo de la suela del zapato, y justo cuando le da el balón después, una patadita de Scalvini que llegó a destiempo, todo esto en el aire. ¿Era penal? ¿No era penal? ¿Tú qué consideras? Bueno, cualquier contacto, así sea lo más mínimo, se debería revisar y se debería pitar. Y sí, para mí Bueno, sí, no sé si sí, siempre se debería sí, pitar un sí, contacto, ¿no? sí fue penalti. Sobre todo ese contacto, porque ahí se ve un contacto claro Sí, de despeje de balón, inclusive. O sí, sea, se llevó el pie de Fratesi como que si estuviese despejando el balón. yo aquí estoy también de acuerdo, yo creo que esto era penal clarito para el Inter. Y no solo eso, sino que no entiendo cómo el VAR no interviene en esta jugada o no da el penal como tal, porque está claro que Scalvini no tocó el balón. O sea, sí le da una patada directa a Bueno, Fratesi. Entonces, en el transcurso de la liga nos hemos dado cuenta de que la tecnología en Italia está de adorno. sí. Bueno, checkover número 3, lastimosamente sí, hoy tenemos 3. Era penal sobre Atecame en el Lazio Milan. No estamos hablando del gol de Atecame que le pegó en la mano y después fue un golazo y todo eso, y hubo una mano previa de Postberg, porque no era mano sancionable. Esa jugada estuvo perfectamente. Estamos más o menos en el minuto 60, entre el minuto 60 y 70. Una jugada de ataque del Milan, un centro que da el rebote, Atecame le pega al balón y justo después que le pega al balón, un jugador que había saltado de la Lazio, ahorita no recuerdo qué jugador era, bajando el pie, hace contacto directo con Atecame dentro del área. Eh, el VAR revisa la jugada, llaman al árbitro y dicen, no, esta jugada no es de penal. ¿Era penal o no era penal? Clarísimo penal, se ve inclusive muchísimo más clara que la jugada de Scalvini, como el jugador de la Lazio eh, prácticamente le hace plancha. O Sí, sea, sí. fue una jugada de plancha, se ve claro el contacto, inclusive tan es así que Atecame estuvo tendido varios minutos en el piso quejándose de dolor. Entonces, sí hubo un contacto y un contacto atroz, Sí, no, vulgar, yo creo que grosero. No puedes no pitar eso, de verdad. Yo creo que el atenuante en ese tipo de jugadas es, no, es que el jugador ya le pegó a la pelota y por lo tanto ya se terminó la jugada. Lo que pasa es que esto fue muy inmediato después del disparo. Pero entonces yo no entiendo el criterio, porque si uno se pone a ver el partido de ida entre Milan e Inter en el Derby de la Madonnina, le pitaron un penal al Inter, justamente a Thuram, que lanzó un centro y después de haber lanzado un balón que se iba, que no había salido bien el centro, hay un pisotón sobre Turán, o sea que fue justo después de la jugada, ya se había terminado la jugada, y sí lo convalían. Entonces, ¿cuándo es penal? ¿Cuándo no es penal? Nunca lo sabremos con el arbitraje italiano. Para mí, evidentemente, esto era penal también, pero bueno, la tecnología, como tú dijiste, ¿no? De adorno. Nos vamos a meter ya con el último gran tema del día de hoy, una de las secciones más esperadas. Aquí yo estoy portando la cucarda de Don Polémica por mis comentarios la semana pasada, cuando preguntábamos si habían sido mejor estos jugadores, ciertos jugadores en el Milan o en el Inter. El día de hoy vamos a tener una dinámica similar, hablando del cómo, del super cómo de Cesc Fábregas, que está de cuarto en la tabla de clasificación, está en estos momentos clasificando a Champions League. Dijimos, tiene un equipazo, pero también tiene un estilo de juego bastante interesante. Entonces la pregunta es, vamos a agarrar 5 jugadores y vamos a ver si estos jugadores serían titulares en los mejores equipos de Italia. En el Milan, en el Inter, en la Juventus, en el Napoli y en la Roma, pues, para no meter todo el combo ahí. Empezamos con Jacobo Ramón, 21 años, defensor central. Este año ha jugado 30 partidos entre Serie A y Copa Italia, tiene 2 goles y es canterano del Real Madrid, que tiene buen pie, lo hemos visto. Jacobo Ramón sería titular en alguno de estos equipos que te comenté. Sí, veo a Jacobo Ramón titular en la Roma y veo a Jacobo Ramón titular en el Napoli. En el Napoli, en la Juventus, en el Milan, en el Inter, no. No lo veo Titular todavía no. titular, todavía no. Y la Juventus con todos los problemas defensivos que tenía esta temporada, Sí, no, no. ojo, a ver, lo que pasa es que lo estoy viendo es por el peso de la institución. Claro, O sea, como equipo, sí, lo que ha ganado, la vitrina que tiene el Milan, la vitrina en Italia que tiene el Inter, la vitrina que tiene la Juventus.
Por eso no lo pongo. Bueno, Hoy pero, por hoy, sin duda, Jacobo Ramón es mucho mejor central que los centrales de la Juventus, o que sea, por ejemplo, sabemos que cuando no juega Bremer, bueno, por eso. prácticamente que no tienen, O no sea, tienen central. tienes a Kelly, tienes a Gatti Sí, no, no, en no, la claro, Juventus. claro, ojo. En el Inter sí lo veo más complicado porque el Inter tiene una línea defensiva mucho más Sí, consolidada. Tienes a Bastoni, tienes a Bisek, que juega bien. Tiene también a Kanji. O sea, es decir, es más difícil ganarse el puesto. Y en el Milan, particularmente por el rendimiento de esta temporada, no, está el bastante Milan no, complicado, pero es un defensor grande también. Yo a Jacobo Ramón sí lo vería titular, quizás en todos los equipos menos en el Inter. menos en el Inter. Sí lo vería titular, considerando la necesidad de esta temporada. Pero, a ver, y tomando en cuenta que en el Milan, bueno, que el Milan esta temporada es el equipo menos goleado. Sí, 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 porque, a ver, a ver, entre Tomori y Pavlovic, no sé. Hay que analizar bien el tema con el Milan. Gavi ha tenido una buena temporada, ahorita está lesionado. Desde que se lesionó, De Winter ha sido un súper, o sea, ha crecido muchísimo a lo largo de esta temporada. Tomori se lanza buenas y malas, depende, si no está en un buen día, Tomori se le nota mucho. Pavlovic tiene esa cosa de que de repente se va al ataque y te deja el hueco ese que te dejó ahí, y a veces es un poquito tosco también en salida. Decimos que tiene buen No, sí, pie, sí, ¿no? sí, tiene Entonces, de lo mejor de este por jugador, eso yo sí. lo pondría ahí. Pero ahorita nos vamos con otro jugador que ha sorprendido bastante esta temporada. Estamos hablando de Anastasios Dubicas, que llegó, si no me equivoco, en enero del 2025 al Como, delantero centro. Esta temporada tiene 13 goles, 3 asistencias en 34 partidos entre partidos de Copa Italia y de Serie A. Anastasios Dubicas sería titular en alguno de estos 5 Sí, equipos. sí, sin duda. Al griego, sin duda, lo veo en el Milan. El Milan es un equipo que le falta mucho gol esta temporada. También lo veo en el Napoli, porque bueno, el Napoli, el único que ha sacado la cara en esta temporada en la parte de Hoy, ataque es Rasmus Højlund. porque Lukaku, bueno, estuvo lesionado, ¿no? Toda la Sí, temporada y sí, está sí. volviendo ahorita. Creo que por ahí, En la Roma, en la Roma no, porque, bueno, vale. Malen lo ha hecho bastante bien. Ahorita Zule está lesionado, pero cuando Zule está, la Roma siento que no tiene problemas de ataque. Ok. Sin embargo, el Milan y el Napoli sí tienen muchísimos problemas de A ver, ataque. yo, bueno, obviamente en el Inter tampoco creo que sería titular Dubicas. La pregunta alrededor de Dubicas es, porque es un delantero que tiene gol, pero que hace mucho el trabajo dentro del área. Fuera del área no sé, quizás no tanto, ¿no? ¿Qué tanto se beneficia Dubicas del estilo de juego Sí, del COM? Porque por ahí decimos, no, es un súper delantero y se va a cualquier otro equipo, y resulta que lo que le convenía a este tipo de delantero era más bien el estilo de juego, un equipo que toca, que es muy ofensivo. Entonces por ahí si se va a defender con el Milan, sí, bueno, le van bueno. a llover pocas pelotas. Bueno, puede pasar lo que le pasa a Fulcrum, por ejemplo. Sí, Sí, Fulcrum que básicamente entra de recambio a bajar balones cuando el Milan está dando pelotazos y ya. Entonces, bueno, yo a Dubicas lo veo, si consideramos la situación de ahorita, podría ser delantero en el Milan, o sea, sin muchos problemas, quizás no es ese nombre espectacular que uno está buscando, pero bueno, vean los números. 13 goles con el Como esta temporada y 3 asistencias. O sea, no sí. está, no está nada mal. La Juventus no tiene 9 esta temporada prácticamente, con la lesión de Vlahovic. Después, Jonathan David, no Sí, sé, y horrible. Y Openda no Openda lo menos. conozco, ¿sabes? Pero eso, nos vamos ahorita con otro jugador del mediocampo, Lucas Dacuña, el capitán francés, 24 años. Es mediocampista central, es perfecto para jugar como con doble Doble 5 en el, pivote. en el medio. Tiene 32 partidos, 4 goles, 4 asistencias. Es un jugador que pone. Yo particularmente lo tuve en el Fantasy y muy satisfecho con el puntaje de Dacuña. Tiene buena pegada, es un jugador completo y tiene una edad interesante. Explosivo, explosivo. Acuña es un jugadorazo. Mira, yo a Acuña por ahí lo veo un poco más complicado porque de los cinco grandes equipos de Italia, El mediocampo el es muy. mediocampo es, mira, el Milan, el mediocampo del Milan con Rabiot, con Modric, tienes también inclusive, Bueno, el puesto de Fofana lo podría. Sí, bueno, por ahí Fofana, que Fofana es muy tosco.
Pero, Eh, por ejemplo, perdón, en el Napoli no entraría con no, McTominay, De no, muy Bruyne y difícil. Lobotka y Anguissa, Es muy además, difícil. En eh, la Juventus con con Winston McKinney tampoco. McKennie, eh, Locatelli el temporadón que y ha hecho Thuram. Locatelli tampoco. Incluso con Koopmeiners, Bueno, todo. de repente pudiésemos sacar por un tema que inclusive ha tenido una temporada, la primera parte fue mejor que la segunda y lo vemos inclusive con el rendimiento del equipo, por un tema de edad, por un tema también de velocidad de juego. Yo sentaría en la Roma a Cristante A Cristante. por Dacuña. Bueno, puede ser, puede ser. Yo a Dacuña es lo que te digo, no lo veo así como titular indiscutible en estos equipos. Quizás incluso en el Inter que bueno, se va a Çalhanoğlu, Sí, pero es que el probablemente Inter, se va, pues no, sí, todavía no no, sabe. y Em, Varela ha Frat- tenido una mala temporada, pero Varela es Varela. sí, pero después te entra Fratesi, es como cualquier cosa. Sí, Susic de repente algún buen partido te hace, otro no. Zielinski sí es bastante más regular, pero bueno. El otro jugador que tenemos en la lista es Martin Baturina, croata, 23 años, es un volante creativo, podría ser más o menos enganche, a veces te puede jugar de extremo también. 24 partidos, 6 goles, 4 asistencias, sobre todo en la segunda parte de la temporada. Ha sido bastante sí, productivo y, perdón, fue el fichaje estrella del Como en el mercado de verano. sí, porque en la primera parte de la temporada no lo utilizaba tanto Fábregas. Es un jugador bastante rápido, es un jugador que aporta muchísimo en ataque, pero creo que es un jugador que lo puede tener cualquier, o sea, un jugador similar, inclusive con más prensa y con más nombres, lo tienen los cinco grandes. Sí, bueno, yo ahí estoy de acuerdo, sería quizás un cambio Sí, interesante. pudiese ser un cambio, Un cambio interesante, pero pero lo no, veo no algo así. complicado, lo veo muy complicado porque de verdad que este tipo de jugadores, los cinco grandes, uf, Sí. A ver, no existe, creo que nos vamos con el último. Yo creo que este es el más sencillo, sí, pero no quiero condicionar la respuesta. Nico Paz sería titular en la Juventus, en el Milan, en el Inter, en la Roma o en el Napoli. Estamos hablando, jugador argentino, 21 años, es un 10 puro, es un 10 puro. Como estos, existen poquitos. sí, 32 están en peligro de partidos, extinción. 10 goles, 6 asistencias, también de la cantera del Real Madrid. A lo mejor el Real Madrid lo rescata la próxima temporada, lo recompra. Nico Paz. Sí, 100%. Nico Paz entra en todos los equipos. En todos los equipos En sería todos titular. los equipos sería titular, sobre todo porque es un jugador que hoy por hoy tiene ese picante de jugador crack, de jugador que en unos años explota y va a ser un jugador que va a dar mucho de qué hablar, va a ser un jugador que cuando le toque vestir la camiseta, de repente se queda en el Como la temporada que viene y lo vemos en Champions y en Champions podemos ver actuaciones espectaculares porque como bien comentas, él hace las labores de un volante creativo mixto, un 10 que hoy por hoy está en peligro de extinción y eso hace que sea un jugador muy vistoso. También te aporta pegada de larga distancia, pelota parada, donde lo pongas es un jugador que Sí, sin duda. totalmente. Gol, asistencia en grandes cantidades. Quizás lo único en lo que falla, y eso es algo que se puede trabajar muy fácil, es en los penales, porque no tiene buena estadística con los penales. Pero el hecho nada más de que el Real Madrid se esté pensando recomprar a este jugador, yo creo que te dice más o menos la calidad que tiene. Nico Paz sería titular en cualquier equipo de la Serie A, sin ningún problema. Si no tienes el sistema, que no juegas con 10, tú lo adaptas a ese sistema porque es el tipo de jugador, es, según mi opinión, el talento insurgente más fuerte que tiene la Serie A junto con Kenan Yildiz. Y O sea, el fútbol mundial inclusive. Kenan Yildiz, Nico Paz, la Serie A, esos son los dos jugadores jóvenes que tú dices que quieres ver, que te hacen ver los partidos. Estamos de acuerdo aquí todos, cien ¿no? por Ni, ciento ni tan polémica la sección tan polémica. Ya nos toca ir cerrando el episodio de hoy, pero antes de eso, vamos a, como en todos los episodios, recordarles los partidos de la fecha 30, que ojo, esta es la última fecha antes del repechaje. Así que ya saben, la semana que viene vamos a estar hablando sobre el repechaje de Italia y con música de terror de fondo porque no sabemos qué va a pasar. Empieza la jornada el 20 de El marzo, 20 ¿no? de marzo, Cagliari-Napoli. Después, ese mismo día, Genoa recibe al Udinese. Después tenemos el sábado 21 de marzo, Parma-Cremonese. Milan, Milan-Torino, culpa. Juventus-Sassuolo.
Y el domingo 22 de marzo tenemos 5 partidos, porque el lunes no se va a jugar justamente porque hay fecha FIFA, como Pisa, Atalanta en Las Verona, Boloña, Lazio, partido importante ahí en esa zona, Roma, Lecce y Fiorentina, Inter en el Artemio Franchi. Esto fue todo lo que tuvimos para decirles el día de hoy. Nosotros los invitamos a que se suscriban al canal, a que nos sigan en todas nuestras redes sociales, @ogolmío. Yo le doy las gracias aquí al señor Gustavo Adolfo Silva Pérez y a Sabrina Llueva, que nos acompañó en la producción. Nos vemos en la próxima, ¿será, no? Claro que sí, en la próxima.